Chapter 96, For the sake of this day, I have prepared this whole. บทที่96เพื่อประโยชน์ของวันที่นี้ฉันได้เตรียมทั้งหมดนี้ Translator, Tenchi. The place where Milia led Claire turns out to be a crumbling house. The interior is, for some reason, buried under a thick layer of dust. บางอย่างการตกแต่งภายในอยู่ภายใต้ชั้นฝุ่นหนา In that place where the air is filled with the smell of dust and mold, Milia lights a lamp. ในที่นั้นอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นฝุ่นและรามีเพียงดวงไฟดวงประทีปเท่านั้น If you want to sit, there's a chair over there. ถ้าอยากจะนั่งก็มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้น So offers Milia while standing. ดังนั้นเสนอเงินล้านในขณะที่ยืนอยู่ I'm good. ฉันสบายดี That chair looks like it collapse at any moment. เก้าอี้ตัวนั้นดูเหมือนว่าจะพังลงได้ทุกเมื่อ Suit yourself. So, you said Walk your up to name him. is Claire, right? Your younger brother is most likely within the Red Tower of Elizabeth, the Queen of Blood. น้องชายของเธอน่าจะอยู่ในเรดทาวเวอร์ออฟอิลิซาเบธ Queen of Blood What did you mean when you said sacrifice? คุณหมายถึงอะไรเมื่อคุณพูดว่าการเสียสละ In order to explain that, I have to first tell you the story of Elizabeth, the Queen of Blood. Elizabeth was a เพื่ progenitor ออธิบายเรื่ vampire องนั้น queen. ก่อนอื่นฉันต้องเล่าเรื่องราวของเอลิซาเบธราชินีแห่งโลหิตให้คุณฟังก่อนเอลิซาเบธเป็นราชินีแวมไพร์ที่มีบรรพบุรุษ Then 1,000 years ago, there were other progenitors aside from her, and vampires reigned over the night of the entire world. เมื่อ 1,000 ปีที่แล้วมีบรรพบุรุษคนอื่นนอกเหนือจากเธอและแวมไพร์ครอบครองโลกทั้งใบ Milia speaks indifferently with eyes that seem to be looking somewhere far off. มีลาลีพูดอย่างเฉยเมยอด้วยสายตาที่ดูเหมือนจะมองไปยังที่ไกล The vampires reigned, but eventually knowledge regarding the weakness of vampires spread among humans, and the hunters became the prey. ๆแวมไพร์ขึ้นครองราชย์แต่ในที่สุดความรู้เรื่องความอ่อนแอของแวมไพร์ก็แพร่กระจายไปในหมู่มนุษย์และนักล่าก็กลายเป็นคนโง่ Vampires have 3 weaknesses. แวมไพร์มีจุดอ่อน 3 ประการ First, they die when their heart is pierced. Their astonishing regenerative abilities made them feared as immortals, but they can no longer regenerate when their heart is destroyed. This fact lent great strength to the humans who used to fear vampires. พวกเขาไม่สามารถสร้างใหม่ได้อีกต่อไปเมื่อหัวใจของพวกเขาถูกทำลายสองนี้เป็นเหมือนพลังที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษย์ที่เคยกลัวแวมไพร์ Second, they cannot maintain their powers if they do not regularly suck blood. ประการที่ 2พวกเขาไม่สามารถรักษาพลังได้หากไม่ดูดเลือดอย่างสม่ำเสมอ Vampires who go without blood for a long time end up with strength not much different from that of normal humans. Their very race requires them to coexist with, and never annihilate, humans. พวกมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องการให้พวกมันอยู่ร่วมกันและไม่มีวันทำลายล้างมนุษย์ Third, they turn to ash upon being exposed to sunlight. No matter how strong the vampire may be and how weak the human may be, anyone can kill a vampire by making use of sunlight. ไม่ว่าแวมไพร์จะแข็งแกร่งเพียงใดและมนุษย์จะอ่อนแอเพียงใดใครก็ตามสามารถฆ่าแวมไพร์ได้ด้วยการใช้แสงอาทิตย์ There are any number of methods, such as setting traps or destroying their homes. Thus daytime became the execution ground of many, many vampires. กลางวันกลายเป็นสถานที่ประหารชีวิตของแวมไพร์จำนวนมาก You sure know a lot about this. คุณแน่ใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ Claire is impressed while listening to Milia share her knowledge.
คนประทับใจขณะฟังคนนับล้านแบ่งปันความรู้ของเธอ There are very few humans who know anything much about vampires. มีมนุษย์ไม่กี่คนที่รู้อะไรเกี่ยวกับแวมไพร์มากนัก The reason is because vampires are thought of as something from the distant past, and casualties due to them in recent day is almost zero. สาเหตุเป็นเพราะแวมไพร์ถูกมองว่าเป็นบางสิ่งจากอดีตอันไกลโพ้นและจำนวนผู้เสียชีวิตจากพวกมันในช่วงไม่กี่วันมานี้เกลือศูนย์ That is, with the sole exception of Outlaw City. นั่นคือยกเว้นลอซิตี้แต่เพียงผู้เดียว The Magic Swordsman Guild staff who headed the meeting earlier also admitted to never having seen a vampire firsthand, and did not know anything beyond what the ancient texts they found said. เจ้าหน้าที่ของกีฬานักดาบเวทมนต์ที่เป็นหัวหน้าการประชุมก่อนหน้านี้ก็ยอมรับว่าไม่เคยเห็นแวมไพร์มาก่อนและไม่รู้อะไรนอกเหนือไปจากตำราโบราณที่พวกเขาพบกล่าว The humans succeeded in whittling down their numbers. Eventually, vampires disappeared from the night of the world, and everyone began to forget that they ever existed. ในที่สุดแวมไพร์ก็หายไปจากโลกยามค่ำคืนและทุกคนก็เริ่มลืมไปว่าเคยมีตัวตนอยู่ But then, 1,000 years ago, a certain horrifying incident occurred. On a night when a red moon hung in the sky, a single country was wiped out of existence in one night. It was a country so small that now even its name has been entirely forgotten. เป็นประเทศที่เล็กมากจนตอนนี้แม้แต่ชื่อก็ถูกลืมไปหมดแล้ว But it was undoubtedly the work of Elizabeth the Queen of Blood and her kin. แต่มันเป็นฝีมือของเอลิซาเบธราชินีแห่งโบนันและลูกของเธออย่างไม่ต้องสงสัย By red moon, are you referring to how the moon has been strangely red lately? โดยเรดมูนคุณหมายถึงว่าดวงจันทร์ได้รับการอ่านอย่างแปลกประหลาดเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ Million odds in response to Claire's question. เศรษฐีตอบคำถามผู้เล่น The red moon significantly boosts the strength and abilities of vampires and their kin. On the night of the rise of the red moon, the vampires who had been driven into a corner rose up in revolt. คืนที่พระจันทร์แดงขึ้นเหล่าแวมไพร์ที่ถูกไล่ต้อนจนหมุนกลับลุกขึ้นประท้วง The red moon lasted a total of 3 days. Within the first night, one country was obliterated. Within the remaining 2 nights, 3 more countries were damaged beyond the point of recovery. When the red moon ความเสียหายเกินกว่าจะฟื้นฟูได้ เมื่อพระจันทร์สีแดง finally went down, the Queen of Blood and her kin abruptly withdrew and hid themselves, waiting until the day when humans forget about them entirely. ในที่สุดก็ลงไปราชินีแห่งเลือดและไม้เท้าของเธอถอนตัวและซ่อนตัวในทันใดรอจนถึงวันที่มนุษย์ลืมมันไปโดยสิ้นเชิง Are you implying that very soon the vampires will once again rise in revolt? คุณกำลังบอกเป็นไหมว่าในไม่ช้าแวมไพร์จะลุกฮืออีกครั้ง Million odds. ล้านนอต่อ They see humans as nothing more than livestock. The humiliation of having been cornered by livestock is something that they can never forget. Right now, the Queen of Blood has yet to awake from her 1,000-year-long sleep. ดอฟบะยังไม่ตื่นจากแขนเสื้อพันปีของเธอ The one who is leading the vampires of Outlaw City is an aide of hers named Crimson. ผู้ที่เป็นผู้นำเมืองแวมไพร์นอกกฎหมายคือผู้ช่วยของเธอที่ชื่อ Crimson. When the red moon begins, Crimson will surely resuscitate the Queen of Blood. If he succeeds, then the tragedy that took place 1,000 years ago will be repeated again. ประสบความสำเร็จในโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว
จะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง Don't tell me, sacrifice means. อย่าบอกฉันว่าการเสียสละหมายถึง To revive the Queen of Blood, the lifeblood of a young man who possesses abundant magic is necessary. Claire's younger brother will surely be presented to the Queen of Blood as the sacrifice. เหลือนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น น้องชายที่ประกาศว่าจะต้องถูกนำเสนอต่อ Queen of Blood เป็นเครื่องสังเวยอย่างแน่นอน As if I would let that happen. When does the red ราว moon กับว่าฉัน begin? จะปล่อยให้มันเกิดขึ้น Milia looks through one of the พระจันท holes ร์สีแดงเริ่ม puncturing ต้น the. เมื่อใด มีละลิมองผ่านรูที่เจาะไว้ Milia looks through one of the holes puncturing the wall at the moon in the sky. The moon is already died มี deep. ละลิมองผ่านรูที่เจาะผนังไปที่ดวงจันทร์บนท้องฟ้า ดวงจันทร์ได้ตายลงลึกแล้ว From far away can be heard voices that seem to be shouting. จากระยะไกลสามารถได้ยินเสียงที่ดูเหมือนจะตะโกน Just now, it has begun. เมื่อกี้มันเริ่มขึ้นแล้ว Then screams reverberate throughout the night of Outlaw City. จากนั้นหน้าจอจะสะท้อนตลอดทั้งคืนของเมืองนอกกฎหมาย It's a goal. R dash, มันเป็นบ run ทบาทที่ away. ดีออกแดดวิ่งหนีไป People run helter-skelter in panic and desperation as the smell of blood suddenly pervades the air. ผู้คนวิ่งหนีเฮเลอร์สเคเลอร์ด้วยความตื่นตระหนกและสิ้นหวังเมื่อจู่ๆกลิ่นเลือดก็ฟุ้งกระจายในอากาศ The rampage has begun. The red moon grants them tremendous power. But the cost for that is an insatiable thirst for blood. ค่าใช้จ่ายสำหรับสิ่งนั้นคือความกระหายเลือดที่ไม่รู้จักพอ What about Sid? He's in the red แล้ว tower. บ้าป่ะล่ะ เขาอยู่ในหอคอยสีแดง Wait. จุด Right as Claire is about to rush out, she is called back by Milia. ทันทีที่ชัดเจนกำลังจะรีบออกไปเธอถูกเรียกกลับเป็นล้าน Crimson will surely perform the revival ritual when the red moon is the deepest shade of red, because that is the moment when the ritual will have the highest chance of success. So, there is still คริม about สัน half. จะทำพิธีกรรมคืนชีพอย่างแน่นอนเมื่อพระจันทร์สีแดงเป็นสีแดงเข้มที่สุด เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่พิธีกรรมจะมีโอกาสสำเร็จสูงสุด ยังมีอีกประมาณครึ่งหนึ่ง Half a day? Wouldn't that be in the ครึ่งวัน afternoon then? จะบ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ The red moon continues for 3 days. During those 3 days, day never breaks. Don't worry, I have a plan. ไม่ต้องกังวลฉันมีแผน So saying, Milia begins pulling up some of the worn-out floorboards. ดังนั้นคนนับล้านจึงเริ่มดึงกระดานปูพื้นที่ชำรุดบางส่วนขึ้นมา For the sake of this day, I have dug this hole. เพื่อวันนี้ฉันทำเต็มที่แล้ว Claire tilts her head. หัวกล้องใส That is definitely a hole. นั่นเป็นหลุมแน่นอน Beneath where the floorboards used to be, there is a hole big enough for one person to crawl through at a time. หลายแห่งที่เคยเป็นกระดานพื้นมีขนาดใหญ่ พอให้คนคลานผ่านได้ทีละคน The red tower is normally so overrun with vampires and ghouls that it's impossible to enter. However, now that the red moon has begun, almost all of them have gone out. Which means this is a golden opportunity to sneak in. แล้วพวกมันเกือบทั้งหมดออกไปแล้ว ซึ่งหมายความว่านี่คือโอกาสทองที่จะแอบเข้ามา
In other words, this hole. กล่าวอีกในหนึ่งทั้งหมดนี้ Sneaking in from above ground would be difficult. That's why I dug this hole to connect to the red tower from below. ผลที่ฉันไม่ได้เชื่อมต่อกับเรดทาวเวอร์จากด้านล่าง I see. เข้าใจแล้ว I wish to confirm one last time. My aim is to kill ฉัน Elizabeth ขอ the ยืนยัน Queen of เป็นครั้งสุด Blood. ท้าย Your aim is to เป้า rescue หมาย your ของฉัน younger คือฆ่า brother. เอลิซาเบ We ธ are agreed to help each other, yes. เราตกลงที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ใช่ Yes, we are. I'll be in your care, ใช่ Milia. ฉันจะอยู่ในความดูแลของคุณ And I in yours as well, Claire. และในปีที่ผ่านมาชัดเจน Both of them spontaneously reach out to exchange a handshake. ทั้งคู่เอื้อมมือไปจับมือกันโดยธรรมชาติ Now that that's settled, let's get going. Wait for me. ตอนนี้ตกลงแล้วไปกันเลยรอฉันด้วย Without hesitation, Claire heads into the hole. คนมุ่งหน้าลงไปในหลุมโดยไม่ลังเล While waiting for Claire to go first, Milia turns around and takes one last look at the red moon. ขณะที่รอให้คนไปก่อนมินเลียหันกลับมามองพระจันทร์สีแดงเป็นครั้งสุดท้าย There seems to be traces of sorrow quivering within her eyes. ดูเหมือนจะมีร่องรอยของความโศกเศร้าที่สั่นไหวในดวงตาของคุณ Elizabeth Sama, it won't be long now. เอลิซาเบธเซลเลอร์คงอีกไม่นานแล้ว After murmuring to herself, she proceeds to follow Claire. หลังจากพึมกับตัวเองเธอก็เดินตามคนไป Chapter 97, Rampage. The streets are Blood Run. บทที่ 97 อาละวาดไปตามท้องถนน วิ่งเรือ Translator, Tenchi. After seeing off her last customer of the day, Mary closes the door to her room. นักแปลเทนชีหลังจากพบผู้เขียนลูกค้ารายสุดท้ายของวันแมรี่ปิดประตูห้องของเธอ Within the room illuminated only by moonlight, she spares but a glance for the disturbed bed sheets as she picks up the underwear strewn on the floor. ภายในห้องที่สว่างไสวด้วยแสงจันทร์เท่านั้นเธอละสายตาจากผ้าปูที่นอนที่ถูกรบกวนขณะที่เธอหยิบชุดชั้นในที่เกลื่อนพื้น In the same motion, she puts them up, then dives into her bed. Her beautiful face is ในท่า buried ทางเดียว into กัน her เธอยก pillow. มันขึ้นแล้วกระโดดลงไปบนเตียงของเธอใบหน้าที่สวยงามของเธอซุกอยู่ในหมอนของเธอ สวัสดี A lot happened today, so she is really tired now. Today's customers weren't particularly good either. Let's just go to sleep. ลูกค้าวันนี้ก็ไม่ดีเช่นกันไปนอนกันเถิด However, the moist sheets and the smell permeating the room is just too uncomfortable. So she gets up with a sigh to open the windows. อึดอัดเกินไป เธอจึงลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่าง The gag-inducing smell dissipates, in exchange for which the din from outside comes in. กลิ่นที่กระตุ้นการปิดปากจะกระจายไปเพื่อแลกกับดินจากภายนอกเข้ามา I wonder what happened. ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น Usually, this is the time around when the sun rises, when even the red light district is wrapping up work and heading to bed.
โดยปกติแล้วนี่คือเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในขณะที่ย่านโคมแดงกำลังเลิกงานและเข้านอน In spite of that, today the sky is showing no traces of lightening up, and the entire city seems restless somehow. แม้ว่าวันนี้ท้องฟ้าจะไม่มีร่องรอยของฟ้าแลบและทั้งเมืองก็ดูสงบสุข In the sky is still a blood-red moon, hanging there prominently. บนท้องฟ้ายังมีพระจันทร์สีเลือดลอยเด่นลอยอยู่ When she looks further off, she sees flames enveloping several buildings. เมื่อเธอมองไกลออกไปเธอเห็นเปลวไฟปกคลุมอาคารหลายหลัง It's a fire. มันเป็นผู้ซื้อ A faint whiff of smoke reaches her, carried by the wind. ฉันคิดว่าควันลอยไปถึงเธอพัดพาไปตามสายลม But even before that, a raw, rust-like smell is stimulating her nose. แต่ก่อนนั้นกลิ่นสนิมดิบยังกระตุ้นจมูกของเธอ The fire is far away, and seems very unlikely to reach where she is. ไฟอยู่ไกลและดูเหมือนไม่น่าจะไปถึงที่เธออยู่ However, something still seems different from normal. Passers-by are อย่างไร dashing ก็ through ตาม the บาง streets. สิ่งยังคงดูแตก Why ต่าง are they ไป in จากป such กติ hurry? ผู้สัญจรผ่านไปมาตามท้องถนนทำไมพวกเขาถึงรีบร้อนเช่นนี้ It's just a fire. มันเป็นเพียงไฟ As Mary is leaning against her windowsill, the red moonlight illuminates her in a bewitching manner. Her black lingerie stands out in sharp contrast to her white skin. Her purplish red hair stands out vividly even under the unusual shade of moonlight. เด่นอย่างเด่นชัดแม้ภายใต้แสงจันทร์ที่แปลกตา When such a beautiful girl stands at her windowsill with only her underwear on, normally men would stop to gawk. เมื่อสาวสวยคนนี้ยืนอยู่ที่ขอบหน้าต่างโดยสวมเพียงชุดชั้นในผู้ชายมักจะหยุดจ้อง But today, there isn't a single such person. แต่วันนี้ไม่มีคนแบบนั้นแม้แต่คนเดียว With somewhat cold eyes, Mary looks down upon the red light district and the faraway fire. แมรี่มองลงไปที่ย่านโคมแดงและกองไฟที่อยู่ห่างไกลด้วยน้ำแข็งเย็น After being sold at 13, she's spent 5 years in the city. Everyone who comes to Outlaw City dreams at the beginning about getting back out. ฝันในตอนแรกเกี่ยวกับการกลับออกไป But with the passage of time, such emotions thinned out within her as she became colored by Outlaw City. แต่เมื่อเวลาผ่านไปอารมณ์ดังกล่าวก็เบาบางลงภายในตัวเธอเมื่อเธอกลายเป็นสีของเมืองนอกกฎหมาย But hope has not entirely died out yet within her. แต่ความหวังยังไม่สิ้นสลายในตัวเธอ It might be easier if she gives up. She has been มัน entertaining this อาจจะ thought ง่ายกว่าถ้าเธ recently. อยอมแพ้ เธอได้รับความบันเทิงความคิดนี้เมื่อเร็วๆนี้ Mary is one of the leading prostitutes in the red light district, but she is not the top. Her proprietress had said that she believes Mary could reach the top if she gets serious about it. ของคุณบอกว่าเธอเชื่อว่าแมรี่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้หากเธอจริงจังกับมัน Surely that kind of a life is also not a mistake. Forgetting everything and just indulging herself in nights of ecstasy. เราได้รับทุกอย่างและเพียงแค่ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระในไนท์ออฟเอ็กซ์ตาซี It's been a while since she last thought about the outside. Surely this is the way how everyone becomes assimilated into the city. แน่นอนว่านี่คือวิธีที่ทุกคนหลอมรวมเข้ากับเมือง Mary moves to close the window. But that instant, แมรี่เดินไปปิดหน้าต่างสำหรับช่วงเวลานั้น Kaya, แห่ง a beast has leapt into her room through the window. สิ่งเหล่านี้ได้เข้าไปในห้องของเธอทางหน้าต่าง
No, it is not a beast. It is a human-like ไม่มัน figure ไม่ that ใช่สัต acts ว์ร้าย like a beast. A ghoul. มันเป็นร่างมนุษย์ที่ทำตัวเหมือนสัตว์ร้าย สวัสดี Ah. Mary crawls backward on the floor. เพียงคลานถอยหลังบนพื้น The ghoul sneers with its sharp fangs bared then pounces towards Mary in her underwear. หญิงสาวเปรอะเปื้อนด้วยส่วนโค้งอันแหลมคมของมัน จากนั้นแบกก็เด้งเข้าหาแมรี่ในกางเกงชั้นใน As tears stream down her face, Mary resolves herself. ขณะที่น้ำตาไหลอาบใบหน้าแมรี่ตัดสินใจด้วยตัวเอง I remember advising you to run away last time. ฉันจำได้ว่าเคยแนะนำให้คุณหนีครั้งสุดท้าย Together with those words, the ghoul is diced up in midair. เมื่อรวมกับคำพูดเหล่านั้นเป้าหมายก็ถูกหั่นเป็นลูกเต๋ากลางอากาศ Lumps of meat fall all over the room, and blood splatters. ลูกชิ้นจำนวนมากทั่วห้องและเลือดกระเซ็น Why dash? หนึ่งขีด She recognizes that figure and that jet black blade. Mary feels her heart เธอ beating จำร่างนั้น loudly in และ her ดาบ ears. สีดำสนิทนั่นได้ แมรี่รู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นดังอยู่ข้างหู The person standing there in a jet black long coat is Shadow. คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นในชุดโค้ทยาวสีดำเงาคือเมา The rampage has begun. Behold, the streets are stained with blood. การอาละวาดได้เริ่มขึ้นแล้วดูเถิดท้องถนนเต็มไปด้วยเลือด The streets. ถนน Mary covers herself with her bed sheets and peers outside. เมื่อรี่ห่มผ้าปูเตียงและคนรอบข้าง How can this be? This is terrible. ยังไงเป็นไปได้อย่างไร นี่มันแย่มาก Sure enough, the road below is stained with glistening blood. แน่นอนว่าถนนด้านล่างเต็มไปด้วยเลือดที่ส่องประกาย Lumps of meat strewn all over. Ghouls rampaging about. Prostitutes who ran too late being attacked. โซเปียนีและวิ่งสายเกินไปถูกโจมตี Watch you. เฝ้าดูแลคุณ Seeing her senior among those being attacked, Mary cannot help but to cry out. เมื่อเห็นผู้อาวุโสของเธอถูกโจมตีแมรี่อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา However, the next instant, the pouncing ghoul is reduced to lumps of meat. อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาต่อมาข้าวต้มก็ลดลงเหลือแต่ก้อนเนื้อ The rampage is upon us. A tempest of blood demands its due. อาละวาดอยู่ที่เราพายุโลหิตเรียกร้องให้ครบกำหนด Beside her is a man in a jet black long coat. ข้างๆเธอคือชายในเสื้อคลุมยาวสีดำเจ็ต Mary whirls around, only to discover that there is no longer anyone standing beside herself. แมรี่หมุนตัวไปรอบๆเพียงเพื่อจะพบว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างเธออีกต่อไป Run, lest you be swallowed up by this madness. วิ่งหนีเกรงว่าเจ้าจะถูกความบ้าคลั่งนี้กลืนกิน You, are you? คุณหรือคุณ That moment, a scream echoes out from somewhere not too far off. วินาทีนั้นฉันกรีดร้องว่าออกมาจากที่ไหนสักแห่งที่ไม่ไกลนัก The instant Mary's attention is diverted by it, Shadow disappears once again. แต่งานทันทีความสนใจถูกเบี่ยงเบนโดยเงาหายไปอีกครั้ง The rampage is blood run.
อารวาสคือเลือดไหล With a voice that seems to emanate from nowhere specific, parts of a ghoul are sent flying into the sky. ด้วยเสียงที่ดูเหมือนจะเล็ดลอดออกมาจากที่ไหนก็ได้บางส่วนของผีปอบถูกส่งขึ้นไปบนท้องฟ้า When she takes a second look, Mary realizes that the lumps of meat lining the street all came from ghouls. เมื่อเธอมองดูครั้งที่สองแมรี่ตระหนักว่าก้อนเนื้อที่เรียงรายตามถนนทั้งหมดมาจากสนาม She can no longer see the man himself, but the chain of explosions of ghoul parts is steadily growing further away. เธอไม่สามารถมองเห็นชายคนนั้นได้อีกต่อไปแต่สายโซ่ของการระเบิดมีชิ้นส่วนของเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไกลออกไป Mary quickly throws on some clothes over her underwear, then packs a carry bag and hurries downstairs. เมื่อรีบโยนกางเกงชั้นในลอยตัวแล้วจัดกระเป๋าแล้วรีบลงไปข้างล่าง Mary's intuition proved true after all. Shadow really did. สัญชาตญาณของเมย์ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริงจีนทำได้จริง Thank you, Shadow-san. ๆขอบคุณชาโดกล่าว Thus Mary manages to slip away amidst all the chaos, with strong resolve in her heart to one day repay this debt to Shadow. Chapter 97, Rampage. The streets are 1. บทที่ 97 อาละวาดไปตามท้องถนน Chapter 98, Tough Lady. บทที่ 98 ผู้หญิงแกร่ง Translator, Tenchi. When I woke up, I found Outlaw City in an uproar. นักแปลเทนชิเมื่อฉันตื่นขึ้นฉันพบว่าเมืองนอกกฎหมายอยู่ในความโกลาหล Even though it is time for day to break, it is still dark outside, the red moon is still hanging in the sky, and ghouls are going berserk on the streets. แม้ว่าจะเป็นเวลาพัก1 วันแล้วแต่ภายนอกยังคงมืดพระจันทร์สีแดงยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้าและเป้าหมายกำลังออกไปค้นหาตามท้องถนน This is. นี่คือ Could this possibly be? นี่อาจจะเป็น It must be the rampage. น่าจะเป็นอาละวาด The all-important keyword that person who called herself Milia mentioned. Her prediction had come คีย์ true. เวิร์ดสำคัญที่คนเรียกตัวเองว่าเงินล้านถึงคำทำนายของเธอเป็นจริง It seems that an emergency meeting has been called to session at the base to determine the magic swordsman's response. ดูเหมือนว่าจะมีการเรียกประชุมฉุกเฉินที่ฐานเพื่อพิจารณาการตอบสนองของนักกีฬามายากล I, however, sneak out of the base and stand atop a high building, having put on my jet black long cloak. สวัสดีอย่างไรก็ตามแอบออกจากฐานและยืนอยู่บนยอดตึกสูงโดยสวมเสื้อคลุมตัวยาวสีดำสนิท Finally, this moment has come. ในที่สุดช่วงเวลานี้ก็มาถึง Without doubt, this is the real deal. ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือเรื่องจริง This is a real life, nay, a larger-than-life vampire event. นี่คือเนตในชีวิตจริงเหตุการณ์แวมไพร์ที่ยิ่งใหญ่กว่าชีวิต I chuckle profoundly from behind my mask while making my jet black long cloak flutter. ฉันหัวเราะครอบครัวของเธอจากด้านหลังหน้ากากในขณะที่ทำสีดำสนิทเสื้อคลุมยาวกระพือ So the keywords this time are Red Moon, Rampage, and Queen of Blood. คีย์เวิร์ดในครั้งนี้คือ Red Moon Rampage และ Queen of Blood Oh, and there's also that ancient vampire hunter character. I would very much love to make contact with her again during this event. ฉันชอบที่จะติดต่อกับเธออีกครั้งในช่วงกิจกรรมนี้
It would probably be very difficult, but I've got to set things up towards the most fun route. มันอาจจะยากมากแต่ฉันก็ต้องเตรียมการต่างไปสู่เส้นทางที่สนุกที่สุด This flow of events seems to indicate that the Queen of Blood is going to be the final aim. กระแสของเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าราชินีแห่งสายเลือดจะเป็นเป้าหมายสุดท้าย Which means I can mess up the Red Tower, and loot it during the commotion. 2 birds with 1 stone. As for everything else, I can just maintain a high level of flexibility and play by the ear. สำหรับสิ่งอื่นๆฉันสามารถรักษาความยืดหยุ่นในระดับสูงและเล่นโดยหูได้ Nay-san still hasn't made it back yet. But she's a tough นิ lady, สันยังไม่กลับ so มา I'm sure she'll be fine. เธอเป็นผู้หญิงที่แกร่งดังนั้นฉันมั่นใจว่าเธอจะสบายดี So then, let's go hunt some ghouls while spreading word of the event. ถ้าอย่างนั้นเราไปล่าการดวลกันในขณะที่กระจายข่าวของงาน The Magic Swordsman Guild has lost the initiative. Magic Swordsman รักษาความคิดริเริ่มที่หายไปของเขา Even though the gathered first-rate magic swordsmen are managing to hold the rampaging ghouls back, the sheer number of ghouls, on top of their strengthened state due to the red moon, gives the magic swordsmen no choice but to retreat. แม้ว่านักดาบเวทมนต์อันดับหนึ่งที่รวมตัวกันจะจัดการกับวัวที่อาละวาดกลับมาได้แต่จำนวนครั้งในการดวลที่เหนือกว่าความแข็งแกร่งและสถานะของพวกเขาเนื่องจากพระจันทร์สีแดงทำให้นักดาบเวทมนต์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย Iron Arm Gline has also been wounded. We're drawing back. เลือดแขนเหล็กก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน คุณกำลังวาดรูป You fucktards. You guys are supposed to hold that position, who the fuck is going to take your place? พวกคุณควรจะดำรงตำแหน่งนั้นใครจะมาแทนที่คุณ Like we give a fuck. We've got someone เหมือน injured เราให้ here. Or what, are you เพราะ telling มีคน us to บาดเจ็บ die? ที่นี่ คุณกำลังบอกอะไรเราให้ตาย The magic swordsmen on the large street that find themselves encircled by ghouls are desperately putting up resistance, but the seemingly endless flood of ghouls is steadily whittling them down. นักดาบเวทมนต์บนถนนสายใหญ่ที่พบว่าตัวเองถูกนางนวลล้อมรอบกำลังพยายามต้านทานอย่างสิ้นหวังแต่เชื้อเพลิงที่ดูเหมือนจะท่วมท้นไม่มีที่สิ้นสุดกำลังถาโถมพวกเขาลงเรื่อย Everyone. Please do not make arbitrary decisions by ๆ โปรดอย่าตัดสินใจตามอำเภอใจโดย Claudia, the elite staff member in charge of leading this mission to subjugate the Queen of Blood, is shouting at the top of her lungs. But morale is scraping rock bottom, and the front line collapsing is now merely a matter of time. แต่ขวัญกำลังใจกำลังขุดกี่จนสุดหินและแนวหน้าจะพังทลายลงในขณะนี้เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น The street is already buried under piles of ghoul corpses. ถนนถูกฝังอยู่ใต้กองศพคู่แล้ว As expected of magic swordsmen skilled enough to be accepted for this mission, the individual strength of each and every one of them is overwhelming in comparison to ghouls. ตามที่คาดไว้นักดาบเวทมนต์มีทักษะมากพอที่จะได้รับการยอมรับสำหรับภารกิจนี้ความแข็งแกร่งของแต่ละคนและทุกคนนั้นล้นหลามเมื่อเทียบกับกฎ However, none of them imagined such an enormous number of ghouls to descend onto them. อย่างไรก็ตามไม่มีใครจินตนาการถึงการประลองจำนวนมหาศาลที่จะลงมาหาพวกเขา This is surely a crime that's been planned and prepared for over a very long period of time. นี่เป็นอาชญากรรมที่มีการวางแผนและเตรียมการมาอย่างยาวนาน To think that they brought along so many magic swordsmen and yet still cannot even reach the foot of the Red Tower. So this is the power of someone who reigns over a third of Outlaw City, the Queen of Blood.
นี่คือพลังของใครบางคนที่ครอบครองเศษ1/3ของเมืองนอกกฎหมายราชินีแห่งเลือด Even within the Magic Swordsman Guild, it's long been a taboo to touch Outlaw City. Claudia now understands the reason why, and curses the decision made by the upper echelons of the guild who ignored it. นี้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมและสาปแช่งการตัดสินใจของระดับบนของกีนันที่เพิกเฉย Those accursed old fogies. สิ่งเหล่านี้คือหมอเก่าๆที่เล่นหาง Claudia mutters language that she would normally never say out loud. ภาษาที่ปกติเธอจะไม่พูดออกมาดังมายมก That sexual harassment foggy who rubs her ass every chance he gets, that pervy foggy who always stares at her chest, that deluded foggy who persistently invites her to his room at nighttime, and then oh god, there's no end to them. การปิดกั้นการล่วงละเมิดทางเพศนั้นทำให้เธอเสียโอกาสทุกครั้งที่เขาได้รับเฮอร์บี้ฟอกกี้คนนั้นมักจะจ้องมองที่หน้าอกของเธอหมอก็หลวงตานั่นที่ชวนเธอไปที่ห้องของเขาในตอนกลางคืนอย่างไม่ลดละและจากนั้นฉันจะให้พวกเขาไม่มีจุดสิ้นสุด She decides to ignore the orders from above and command a retreat. If those fogies demote her for it, then she'll sock them one in their faces then resign. นักเลงพวกนั้นลดระดับเธอเพื่อคุณแล้วเธอจะดูดหน้าพวกมันทีหนึ่งแล้วก็ลาออก However, they are currently stranded within the Sea of Ghoul. อย่างไรก็ตามขณะนี้พวกเขาติดอยู่ในซีออดดูRetreat would not be easy either. การล่าถอยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน It's already too late, huh? มันสายเกินไปแล้ว She laughs in self-mockery. This is a call that she could have made much earlier on. She laughs in self-mockery. This is a call that she could have made much earlier on. นี่เป็นการโทรที่เธออาจโทรได้เร็วกว่านี้มาก Having delayed making this decision to save herself for the sake of protecting herself makes her the biggest fool out of them all. การล่าช้าในการตัดสินใจเพื่อช่วยตัวเองเพื่อปกป้องตัวเองทำให้เธอเป็นคนโง่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมด Claudia draws the sword on her waist and steals her resolve. โคลัมเบียดึงดาบที่เอวของเธอและขโมยความตั้งใจของเธอ She has no intention of putting her own life on the line for those accursed fogies from the guild, and she honestly doesn't care a whit what happens to these self-serving muscle-brained magic swordsmen. เธอไม่มีความตั้งใจจะเอาชีวิตตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับคุกกี้ต้องคำสาปจากกีนั่นและเธอไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนักดาบเวทมนต์ที่มีสมองและกล้ามเนื้อรับใช้ตนเองเหล่านี้ However, the responsibility of her having delayed this decision is something that she will bear herself. อย่างไรก็ตามความรับผิดชอบของเธอที่ตัดสินใจล่าช้าเป็นสิ่งที่เธอต้องแบกรับไว้เอง Retreat. I'll take the rear. ล่าถอยฉันจะเอาด้านหลัง In the first place, though she is now on the staff side of the guild, her roots is as a magic swordswoman. Despite how she may look, she has confidence in her sword arm. เหตุงาของเธอก็คือนักดาบเวทมนต์แม้ว่าเธอจะดูเป็นอย่างไรแต่เธอก็มั่นใจในแขนดาบของคุณ Hell yeah. She said retreat. ใช่แล้วเขาบอกว่าถอย You said it, the rear is yours. See ya then. คุณพูดมันด้านหลังเป็นของคุณงั้นไว้เจอกันใหม่ The magic swordsmen quickly withdraw from the front line. แมจิกสอดเหมือนรีบถอนตัวออกจากแนวหน้า Even while slashing at the ghouls, Claudia is thinking at least one person could have stayed behind to help.
แม้ในขณะที่กำลังฟาดฟันกับพวกกูและคลอเดียก็คิดว่าอย่างน้อยหนึ่งคนน่าจะอยู่เบื้องหลังนรก The ghouls are pressing in. The magic swordsmen สา are วๆก็เข้า backing มา off. เลย นักดาบเวทมนต์กำลังถอยหลังออกไป Then there is Claudia, struggling strenuously while trying to match the others' pace of retreat. จากนั้นมีคลอเดียซึ่งดิ้นรนอย่างหนักในขณะที่พยายามให้ตรงกับจังหวะการล่าถอยของคนอื่น However, the burden of shouldering the rear guard all by herself is enormous, and she quickly reaches her limit. อย่างไรก็ตามภาระที่ต้องแบกรับภาระของกองหลังคนเดียวนั้นยิ่งใหญ่มาก และเธอก็ถึงขีดจำกัดอย่างรวดเร็ว One foot slips on the ground slick with blood. A ghoul pounces. เท้าหนึ่งถลายไปกับพื้นอย่างเนียนพร้อมกับสาวหนึ่งเด้ง Then a magic swordsman clad in jet black descends before her. จากนั้นนักดาบเวทมนต์ในชุดสีดำสนิทก็ลงมาต่อหน้าเธอ Be annihilated jet black whirlwind. จงถูกทำลายล้างพายุหมุนสีดำสนิท The sword in the jet black magic swordsman's hand grows to a length several times his height. Or so she thinks, the instant before a jet black whirlwind roars all around. เธอคิดเช่นนั้นทันใดนั้นลมบ้าหมูสีดำก็คำรามไปทั่ว All the surrounding ghouls are sliced into pieces. Within a literal blink of an eye, what previously seemed to be an endless sea of ghouls has been entirely annihilated. แต่สิ่งที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเป็นทะเลแห่งการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง Ho dash, how could this be? โอ้แด่ถ้าเป็นไปได้อย่างไร Claudia, having fallen onto her butt, looks up at the jet black magic swordsman in dumb amazement. That คลอเดียซึ่งล้มทับเธอแล้วเงยหน้าขึ้นนมองค์นักดาบเวทมนต์สีดำเจ็ดด้วยความทึ่ง ใช่ even the magic swordsmen who had been racing to be the first to get away have stopped in their tracks to stare in disbelief at the jet black magic swordsman. แม้แต่นักดาบเวทมนต์ที่แข่งกันเพื่อชิงตัวเป็นคนแรกก็ยังหยุดติดตามเพื่อจ้องมองนักดาบเวทมนต์ดำอย่างไม่เชื่อสายตา The rampage is already upon us. It is already beyond the means of you lot. ความอาละวาดมาถึงเราแล้วมันอยู่นอกเหนือวิถีชีวิตของคุณแล้ว So he says with a voice that sounds like a rumble from the depths of the earth while turning to face his back to them. ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนดังก้องจากส่วนลึกของพื้นโลกพิภพขณะที่หันหลังให้เขา WH dash, who exactly are you? WH คุณเป็นใครกันแน่ So Claudia asks that back. คลอเดียเลยถามว่าแย่ไหม My name is Shadow, he who lurks within shadows, he who hunts shadows. ฉันชื่อชาโดเขาแฝงตัวอยู่ในเงามืดผู้ล่าเงา Leaving those words behind, he flutters his jet black long coat while walking upon the carpet of blood. Claudia can only dazedly watch that back grow further away. ทำได้เพียงเฝ้าดูแผ่นหลังนั้นเติบโตไกลออกไป So that was Shadow. Every นั่นคือเงาทั้งหมด Every single person finds themselves shuddering. ทุกคนพบว่าตัวเองตัวสั่น All of them have heard of that name. He is the man who attacked a magic swordsman academy, obliterated a holy ground, and handily overwhelmed Princess Iris and the goddess of war even when they came at him together during the festival of the god of war. เขาคือชายผู้โจมตีแมจิกซอร์ดเหมือนอะคาเดมีทำลายดินแดนศักดิ์สิทธิ์และจัดการเจ้าหญิงไฮริสและเทพีแห่งสงครามอย่างง่ายดายแม้ว่าพวกเขาจะมาหาเขาพร้อมกันในช่วงเทศกาลเทพเจ้าแห่งสงครามก็ตาม However, not a single person present here actually believed those rumors, thinking themselves smarter than that.
อย่างไรก็ตามไม่มีสักคนเดียวที่อยู่ที่นี่เชื่อข่าวลือเหล่านั้นจริงๆโดยคิดว่าตัวเองฉลาดกว่านั้น Though it is undoubtable that there was an incident, แม้ the ว่าจะไม่ specific ต้องสง details สัยเลย about ว่า what มี went down are dubious. เหตุการณ์รายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสงสัยของเรา Above all, who would believe that there is someone capable of overwhelming both Iris and the goddess of war at the same time? เหนือสิ่งอื่นใดใครจะเชื่อว่ามีคนที่สามารถครอบงำทั้งไอริสและเทพีแห่งสงครามได้ในเวลาเดียวกัน Even Claudia did not really believe that rumor. It is exactly because she is a professional of the Magic Swordsman Guild, and not a mere layman who knows nothing about the sword, that she determined that story to be nonsensical. เป็นเพราะเธอเป็นมืออาชีพของ Magic Swordsman Guild และไม่ใช่คนธรรมดาที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับดาบที่เธอคิดว่าเรื่องนั้นไร้สาระ However, after seeing his strength up close just now, Claudia can no longer deny those rumors. If it is shadow, then such evident superiority might not be so unbelievable after all. สามารถปฏิเสธข่าวลือเหล่านั้นได้อีกต่อไป หากเป็นเพียงเงาหลักฐานที่เหนือกว่าก็อาจไม่น่าเชื่อนัก But then that begs the question, why is he here in Outlaw City? แต่แล้วก็เกิดคำถามขึ้นว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ในเมืองนอกกฎหมาย Also, why did he help out members of the Magic Swordsman Guild? นอกจากนี้ทำไมเขาถึงช่วยสมาชิกของ Magic Swordsman Guild The guild has declared a bounty on both him and his organization, Shadow Garden. There should be no reason for him to save them. Could it be that he has some reason that drove him to do everything that he did? Could it possibly be that there is something much deeper going on behind the incidents that he was involved in? She should look into it. Shadow, I will repay you this debt one day. So Claudia declares in a soft voice towards that back that by now grown much smaller. Katsu, rings his receding footsteps. In the direction where he is heading soars the red tower. And above his head shines a crimson มุ่ง moon. หน้าไปยังเรดเท่าเอิดและเหนือหัวของเขาส่องแสงพระจันทร์สีแดง Chapter 99, The Three Currents. บทที่ 99 3 กระแส Crimson Sama, the sacrifice has been prepared. คริมเซนเสมือนเตรียมเครื่องบูชาไว้แล้ว Is that so? เขาไม่ได้ป่วย Crimson turns his eyes, which had been looking down upon Outlaw City, up towards the moon hanging in the dark sky. His handsome face is framed by flowing wine-red hair. อันดวงตาของเขาซึ่งมองลงมายังเมืองนอกกฎหมายขึ้น
ไปยังดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าอันมืดมิดใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาถูกก่อล้อมกรอบด้วยวายที่ไหลรินผมสีแดง The red moon is not yet. พระจันทร์สีแดงยังไม่ได้ The moon is stained deep red. However, it is not yet enough. The most opportune time is still a little ways off. ที่เหมาะสมที่สุดยังคงเป็นทางออกเล็กน้อย How is the suppression of the city coming along? การปราบปรามของเมืองเป็นอย่างไร The suppression began according to plan. However, การปราบปรามเริ่มขึ้นตามแผน อย่างไรก็ตาม however, อย่างไรก็ตาม Crimson turns around to look straight at the subordinate who seems to be struggling for words. คริมสันหันกลับมามองตรงไปยังลูกน้องที่ดูเหมือนจะดิ้นรนหาคำพูด The man continues even while visibly unnerved by his gaze. ชายคนนั้นพูดต่อแม้ในขณะที่เขารู้สึกกระแวนกระวายใจจากการจ้องมองของเขา However, there are certain areas where we are meeting much more resistance than we had expected. อย่างไรก็ตามมีบางพื้นที่ที่เราพบกับการต่อต้านมากกว่าที่เราคาดไว้มาก The Magic Swordsman Guild. กีฬานักดาบเวทมนต์ No, the guild is not a problem at all. There are 3 people putting up significant resistance. One of them is Yukame the Enchantress, another is Juggernaut the Tyrant. นั่นคือแม่มดาลแมคคามีอีกประการหนึ่งคือผู้นำทรราช Those 2. สองคนนั้น Crimson scowls while looking back down upon Outlaw City. The ghouls are steadily expanding their influence, but there are 3 currents trying to stand in their way. สาวๆกำลังขยายอิทธิพลขึ้นเรื่อยๆแต่มี3กระแสที่พยายามขัดขวางพวกเธอ Yukame the Enchantress, the monarch who reigns from the White Tower. มองมาที่ฉันเหล่าผู้วิเศษประชาธิปไตยปกครองจากหอคอยสีขาว Juggernaut the Tyrant, who reigns from the Black Tower. These 2 have always been a pain in his side. He doesn't want to admit it, but in terms of personal fighting strength, Crimson himself is a notch below the 2 of them. ไม่อยากยอมรับมัน แต่ในแง่ของความแข็งแกร่งในการต่อสู้ส่วนตัวคริมสันเองก็ต่ำกว่า2คนนี้เล็กน้อย However, that is only until today. อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงจนถึงวันนี้เท่านั้น The red moon has begun. The moment his queen is revived, even those 2 will sink within the sea of blood. ทันทีที่ราชินีของเขาฟื้นขึ้นมาแม้แต่2คนนั้นก็จมอยู่ในทะเลสีคราม Kukyaku. Let them be. They won't reach here anyways. The moment our queen of blood is revived shall be the moment of our victory. ช่วงเวลาที่ราชินีโลหิตของเราฟื้นขึ้นมาจะเป็นช่วงเวลาแห่งชัยชนะของเรา While smirking, Crimson walks towards the coffin sitting in the center of the room. ขณะที่ยิ้มยอกคริมสันเดินไปที่โลงศพที่นั่งอยู่กลางห้อง Our beloved queen, very soon, the world shall be ours once again. ราชินีผู้เป็นที่รักของเราอีกไม่นานโลกนี้จะเป็นของเราอีกครั้ง He gently strokes the coffin, before suddenly coming to a start. Wait. เขาลูบโลงศพเบาๆก่อนที่จะเริ่มทันที รออ๋อ Wait, you said there are 3. Who's the 3rd? เดี๋ยวก่อนคุณบอกว่ามี3 คนที่3คือใคร Crimson only knows of 2 powers that possess the strength to resist their kin when bolstered by the red moon. คริมสันรู้เพียง2พลังที่มีพละกำลังในการต่อต้านญาติของพวกเขาเมื่อได้รับการสนับสนุนจากพระจันทร์สีแดง About that, we actually are not clear yet. However, he has already wiped out a very significant number of ghouls, as well as all the vampires that we sent as reinforcements.
About that, we actually are not clear yet. However, คิด he เกี่ยว has กับว่า already จริง wiped ๆ แล้ว out a very significant number of ghouls, as well as all the vampires that we sent as reinforcements. อย่างไรก็ตามเขาได้กำจัดการด่วนไปเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับแวมไพร์ทั้งหมดที่เราส่งไปเป็นกำลังเสริม ตอนนี้นั่นคือทั้งหมด What did you say? คุณพูดอะไรบุญมัน Apparently his name is Shadow. It is our assessment that he is the largest threat among all three. คุกคามที่เขาเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้งสาม Shadow. เงา Crimson knits his brows together while muttering that name. คริมเซอร์นิกซิสเรียกดูพร้อมกันในขณะที่พึงชื่อนั้น There are three currents flowing towards the Red Tower. มีกระแสน้ำสามสายไหลไปทางหอคอยแดง First is the frenzied tyrant. ที่หนึ่งคือทรราชผู้คลั่งไคล้ This man is a hulk of a man with swarthy skin. ชายคนนี้เป็นชายร่างใหญ่ผิวคล้ Swinging around a lump of metal in the shape of a gigantic Nada hatchet, he is bisecting ghouls with brute strength. ำแก้วว่าแหวนไม่เอกลองงูไปรอบบก้อนโลหะที่มีรูปร่างเหมือนขวานขนาดมหึมาเขากำลังแบ่งสัดด้วยพละกำลังอันโตร้าย Not a single person can approach him, as they would be reduced to minced meat the moment they do so. ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้เขาได้เพราะพวกเขาจะถูกลดขนาดเป็นเนื้อสับทันทีที่พวกเขาทำเช่นนั้น Another is the dancing enchantress. อีกประการหนึ่งคือนางเงือกเต้นรำ She is a foxkin with silver hair and bewitching beauty. เธอเป็นสุนัขจิ้งจอกที่มีผมสีเงินและมีความงามที่น่าหลงใหล Her unusual nine tails glimmers under the moonlight. She appears to พว be กคุณผิด dancing ปก with ติ a หาง pair ทั้ of งเก้า metal ระยิบ ribbed ระยับ fans ใต้แส while งจันทร์ slicing ghouls to pieces. The moment their eyes ดูเหมือนว่าเธอจะเต้นรำกับรั้วเหล็กฉีกคู่หนึ่งในขณะที่หั่นสาว่ายน้ำเป็นชิ้นๆ ช่วงเวลาที่ดวงตาของพวกเขา The moment their eyes are stolen by the flash of luscious skin under her kimono is their last, right before they are sent off to a trip that they will never again wake from. ช่วงเวลาที่ดวงตาของพวกเขาถูกกำเนิดไปโดยแสงแห่งผิวอันเย้ายวนภายใต้ชุดกิโมโนของเธอคือช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางสู่ทริปที่พวกเขาจะไม่รออีกต่อไป After massacring large numbers of ghouls, these two currents happen to intersect. หลังจากการดวลจำนวนมากทั้งสองกระแสก็ตัดกัน คุณสามารถได้รับ Drop dead, you whore. ลดลงในคุณ What a truly troublesome man you are as always. คุณช่างเป็นคนที่สร้างปัญหาอย่างแท้จริงเช่นเคย Tyrant's giant Nada is skillfully parried by Enchantress. ยักย้ายทรราชพยักหน้าเขาปัดป้องโดยหญินแชนเทรสอย่างชำนาญ The giant Nada slams into the ground, raising a cloud of dust. ความรู้ขนาดยักย้ายไหลลงสู่พื้นดินทำให้เกิดฝุ่นฟุ้งกระจาย It's been a while, Enchantress. นานมาแล้วแม่มด Juggernaut the tyrant sneers with a fiendish face. จักรนอถอนราชย้อยหยันด้วยใบหน้าที่โหดเหี้ยม I didn't want to have to see your face again. ฉันไม่ต้องการที่จะเห็นหน้าคุณอีก Yukame the Enchantress sighs disgustedly. ดูสิบางทีหญินแชนเทรสก็ดูหน้าขยะแข็ง As an aside to finishing off those blood-sucking bats, how about you die too? นอกจากกำจัดพวกค้างคาวดูดเลือดแล้วคุณก็ตายด้วยเหรอ Juggernaut lightly brandishes his giant Nada. จักรนอน่าจะควงแนเนื้อยักย้ายของเขา
I dislike insistent men. ฉันไม่ชอบผู้ชายเอาแต่ใจ Yukame brings her metal-ribbed fans up. มองฉันสิทำให้แฟนซี่โครงของเธอตื่นขึ้น But the moment right before the two are about to spring into action, the last current joins them. แต่ก่อนที่ทั้งสองจะลงมือกระแสสุดท้ายก็เข้ามาสมทบ A man wearing a jet black long coat silently descends from the night sky. ชายสวมเสื้อคลุมยาวสีดำสนิทลงมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืนอย่างเงียบมายมก Then the three ghouls that were following him are diced up in an instant. จากนั้น3ประตูที่ติดตามเขาจะถูกหั่นเป็นลูกเต๋าในทันที Tyrant is astonished at the man's bearing. ทอนราชาประหลาดใจที่ชายผู้นี้ถูกฝัง The smoothness of his movements, that instantaneous power, and that overwhelming strength hidden underneath the surface. It is at a level where even Tyrant has no choice but to give his acknowledgement. ในระดับที่แม้แต่ทรราชก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับ Enchantress is in admiration at the man's swordsmanship. แม่มดชื่นชมฝีมือดาบของชายผู้นี้ The beauty in his sword, the perfection of his techniques that has been rid of all excess. ความงามและประวัติศาสตร์ความสมบูรณ์แบบของเทคนิคของเขาที่ถูกกำจัดออกไปจนหมดสิ้น Despite how long she has lived, it is her first time seeing anything like it. That which can even be called a sword dance at the highest level of art leaves Enchantress sighing deeply in wonder. สิ่งที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการไล่ลำดับในระดับสูงสุดของศิลปะทำให้ Enchantress ถอนหายใจด้วยความประหลาดใจ You bastard, who are you? คุณเป็นใคร This gentleman, who might you be? สุภาพบุรุษคนนี้คุณจะเป็นใคร The two voiced their queries at the same time. ทั้งสองส่งเสียงถามพร้อมกัน The man in jet black turns around, then flicks his sword to rid it of the blood on its surface. ชายในชุดดำเจดแบลลิงไม้ไต่คู่คอควายหันกลับมา จากนั้นตวัดดาบเพื่อกำจัดเลือดที่อยู่บนผิว My name is Shadow. I am he who lurks within shadows and hunts shadows. ฉันคือผู้ที่ทำงานในเงาและตามล่าเงา Thus met the three currents. นั่นทำให้ทั้ง3กระแส